Karbi Farmers Association Hamphang Asong mahang kethek ingdeng 11 kechok katalon pon. Manja Block Primary Health Center along apor ateng si kelangdundedet ajok amahang kethek mirak a-oso apran kedam nang. Langning Terang arong alangroi along kethirthip adelong kekim kerang ponji aphan hadak arat atum pen kachiningri pon. Kohora Bakring Ingti arong Sub Center ahem kekim patang pondet aphi setame doctor lapen nurse atum avedet. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen Ujang Terangpi, non birta angton pen arju pon sinang. Pini Matijong niphai 6 arni Diphu Farmers Growth Center asahem along KFA Tinku aro Hamphang Asong mahang kethek ingdeng 11 kechok alir alon pen katalon pon. Laso katalon pon amei along aluhi aman pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, EM Mongol Sing Timung, EM Pradip Diphusa, MAC Ramsing Timung, MAC Forest Development Board Chairman Richard Tokbi, Karbi Language Board Chairman Longsing Teron, JACAS Chairman Khonsing Teron, KFA amaiphu Tinku Ingti, kongchunbang Soronsing Rongpi pen KFA along klembangphu bangphi lapen rong arat atum chetongdun. Bangso along doctorate degree kelongdun aputhak KAAC Doctor Tuliram Ronghang aphan karcho pon pado. Aphi thu song amahang kethek arni katalon pon song aphan kapanong ason setame Doctor Tuliram Ronghang pen kethan pon ason ason sai katiki pen ali kachepalong-i aputhak than pajirmi pon. Lapen rat atum sai katiki pen ali kelong KFA atum sai katiki rat aphan kerapji, KAAC pen ason ason sai katiki ponji ason amung tractor pen chenglok lang ok kepangreng, ingki ok kepangreng laheihui ason Doctor Tuliram Ronghang pen mesen mesen alamthe than pon. Nong-e kapajir la best farmer lo, mane katiki pen methang ali kachepede thek abangphu atum aphan isi nong-e pipon do. Isi abangke kove ke-e pen, kove lo, bekon lo, lapen ke ahom abirik, lapen parok jangphong, lapen alangli pangreng pen asu asu prithibi mane ke High Court along senior advocate, High Court along advocate klembomlo, medical college along ta sakori dolo, ha suti abangke. Lasonsi kepangreng pu. Inut abangke fishery pen, lang ok kapangreng pen. Inut abangke la ingki ok kapangreng pen. Lahai si pini alangtum masi nong-e pilo lapen neliphan ta nang dak bang pen kat Farmers Association ta nang pisar po aman pen nangtum nangji pulo lapen ke neliphan si nong-e neliphan ta nangpulo lang pulo lang lo lapen hini pangrupe pen apa mai si pini lang. Longle allotment abang nelitum aphan nangpi nangji pu, alangli laso allotment abang nelitum aphan nangpipo pusi nangpulo. Lapen ke laso adan tu tu nelitum aphan office building nelitum dak second agenda dosolo office building abang nelitum aphan nangpi nangji pu abang, alangli sitame lamtang nangpilo je isi lo nelitum papass ko labangke nelitum aphan je KFA permanent office building nangpi pu. Lapen ke ako isi nelitum aning karong abangke je nelitum Best Farmers Award bangkethom aphan kipi aphan, bangkethom aphan kipi do. Laso kipi along alangli sitame nelitum aphan penang an lamchak nangchipi do. Je fishery katiki atum an do-an aphan sitame penang mama atum mama ma fishery katiki alanglitum aphan sitame akejoi pen sitame fishery tengponpo pusi alanglitum pulo, pupipo, lapen ke ok aso sitame akejoi pen pipo pusi alangli lamchak nangchipi tekang. Ako la chota kalilang, ingki pangreng pen, ingki pangreng along ta alangli penang an farmers aphan mama interested farmers aphan sitame alangli Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame nangcherap nangchetongdunpo pusi alangli lamchak nangchipi. Ako lapen ke nelitum Best Farmers Award kipi along sitame la Hemari Tokbi aphan sitame, alangliphan sitame personally ta kehang do. Lapen ke Rajen Bey aphan ta personally ta kehang do, lapen alangli ke Autonomous Council aphan ta penang rapdun pusi lapen si, lasi kove arong mama ma kove katiki aphan atum aphan sitame alangli Autonomous Council pen sitame pada CM sir sitame alanglitum rappo pusi lapen si kehang lo. Kehang lo. Lasi labang ke nelitum penang an adim along training mate awareness penang nelitum departmentally damdam, lapen nelitum farmers team pen aro adim pen chenglok, regional pen chenglok, nelitum penang an adim damlo, klemlo, lapen kaiketa message pi. Laso message ke lapu lake, pining le tractor nangkele pu ta kali. Ako nang le kijutlo pu ta kalilo, aningkanvan ta nangle. Lasi, laso nangkele along nelitum Karbi Sai Chotiki Asong ahin kaiketa message isi pipi je nanglitum tangte office dam un-e, mate nanglitum kachini do pulote nelitum penang nelitum nanghumri ta chok. Athe department ke ilitum aphan nangkerap aphansi kevang. Lapen penang atum Karbi Sai Chotiki arat atum abangke department abangke dam un-e, kepen un-e mate kachinine kedo ajoine, lasi power tiller ta 80% subsidy ta do, 85% subsidy an ta do. Anke 95% an ta subsidy an do, chuning anke. Chuning anke 80% subsidy lapu. Kaiketa dak agriculture department atum abangke nangcherap nangcheto dunbom. Lasi penang adim arat aphan power tiller pusitame, lang asor machine pusitame, tractor pusitame, nelitum asong ahin pen seta penang cherap cheto dunbom. Lasi ako kevang arni ta jodi komatne interested amonit atum abang do, kenai do pulote nelitum asong aphan ba nelitum central committee aphan nanghumri nangne ta chok, nelitum aro adim do, nelitum regional committee do, alangliphan nanghumri an ta chok, nelitum nangpalongpo, lapen palongviklo, aro palong ta palonglo. Kedamtang Matijong niphai kethom arni, Disama Ward number 2, Sarmen Hanse arong amekar, Darasing Ingti achor, Larsika Beypi abang, kong-er kelongpo pu ajok, Manja Block Primary Health Center along an keso kelangji aphan ponlo. Larsika Beypi abang Matijong niphai phli arni porphai krehini ra minute thomkep apor pinso oso amahang pathek ponlo. Bonta kopai kelangno api achulang kavedet ajok a-oso abang penang an aduk dolo. Bangso apor ahut api achulang ave pusita kangchir mate lactogen pidaritha pusi nurse atum pen pachini ponlo. Bonta niphai pho arni kangsam anke nurse atum puthulo. Lactogen sita pinangkokpo pusi than ponlo. Bonta kederpik ajok a-oso abang niphai pho ajo porphai krehini ra minute krekethom apor achethe avedetlo. Bangso aputhak jasemet Manja Block Primary Health Center along lapuson akesung kepho nangkok lake Manja along osomar aphan keso kelang avarsai kavedet lapen non apor corona avur kedokok pu pen sorkar atum corona aphan langchot akaprek akeso kelangji aphan apor kachipipe. Lapen lahai akesung ajoksi nelitum kesung nanglo. Lasi Manja along mo non aphi lapuson akesung kavedetji aphan mesen a-doctor, nurse bipon nangji pusi kesung kephodet Darasing Ingti pen pachini pon. Manja pen Bidya Sing Timung, Karbi Longri Abirta along birta nangpali. Non nelitum kachepon ning ha Disama an. Lasi nahok pen lata nangpivek nangpo dak medical EM mesen a-doctor dak nangpi nangpo. Non nangli demand ni kopilo ante nangli keso kachelang pen sitame a-oso abang dak si thikang non. Dak thik. Ba nangli staff aphan kangthur tame thurthedetlo. Thurthedetlo. Ante laso aphuthak nangli ahin pen kopilo jong kang. Lasi staff atum thurthedetlo, staff atum mane hala main ke dak emergency doctor mane dak emergency do mati, dak night duty do aphan. Laphan thurlo main ke lalo neli ke. Arleng, besang ho. Lasi monit akesung ahut alangphan ingthurlo, neli kesungdetlo, neli bojel, alangliphan ingthurlo, alangli jongsi lason, dak hor kangri jongsi kevang, hor kangri jongsi ke dak duty kedo pute, nelitum dak keso kachelang de, kosonlo ajo bo kelo kemanghulo lake nelitum ke. Lasi nanglitum, nahok pen nelitum dak abang nang, ni ajo duty tame, un-an ke strict aphan, jirlo phirlo by chance accident cheputhekthe, lasi kevang kedam sitame alangli ekdom strong chen, mesen night duty, mesen aphan nangbipi nangpo dak, emergency nangbipi nangpo. Non on elang ba. On, on, on. Alam abang ke neli atumi dik pen lake kachevan abang ke. Keso chevanlo, delivery case vanlo, atumi chevanlo. Anke dak abang ke atumi 11ta, konlo, 11:30 kong along lo he. Tipu chipano nelo pulo ambulance aphan ta hanglo he neli. Ambulance aphan hanglo anke ambulance abang ta vantong dikthe ko peri dak chesiklo, peri chesik angbong pen neli hala dak pen a-oso abang ke direct emergency hala dak me jotmo plotlo. Un-edetlo. Arum me hadak mesi room mesi jotmo plotlo. Jotmo plotlo, jotmo plot pen aphi abang ke, jotmo plot pen aphi abang ke neli abang ke akong ke tuve abang ke neli chelangbom chelangbomlo. Api abang achulang avedetlo. Akakhir abang avedetlo anke lactogen nampidamlo. Pamo 12 baji alongsi lactogen nampidamlo. Anke lactogen nampidamlo, pilo, pibla pen ke nungve, 12ta 13 pen abang ke avedetlo he. 12ta 13 pen chethe avedetlo. Ke staff atum aphan thurlo, jokta avedetlo. Anke ladak staff amonit aphan thurlo, dak emergency kedo besang ho ta ho. Laphan thurlo, ingthurbom ta thurthe, thurbom thurthe, arpong ateng ulo, theng ulo nangthur de, napane hor aki plate si kevanglo. Plate si vanglo, anke neli hala inghap ta thengrailo. Anke ladak ta chair aphan daklo, anke quarter damlo, baideo atum abang vangthulo, staff atum, sir atum abang, ha, doctor atum abang vangthulo. Si dak di, Manja medical abang, staff mesen ason binangpo lapen doctor mesen ason binangpo. Doctor kememe, BB a-doctor pen danglok, akethe pen doctor pen danglok, Mirili a-doctor pen danglok, akethe doctor mesen kave ajoine pensi ilitum la-an sose dak Manja kesung nanglo. Si mesen a-doctor nahok pen CM, EM sir atum tame nahok pen tame dak mesen a-doctor binangpo. An thangvak te laso corona ingtingkuk te laso corona padam, corona lok padam, staff non vang, vang un-edet det angselo. Lason thakthaksi la corona lok phan lok pathe te dak emergency pute kosonlo. Non ta nelitum banghini vet dak kedo, delivery atum banghini vet kedo. Staff jok ta ave dak, hala emergency staff ta lata abang ave. Doctor sir atum abang ke bang, dak latum abang ke arnalo duty dolo, kelak leng sadelo, un-elo latum abang ke. Mane corona duty dam laplap. Nithom niphli si latum abang posting padam. Ke dak ke emergency ke komat doctor lo kedolang ke. Lasi mesen a-doctor dak Manja medical center along nangtoivek nangpo. Lalo neli kematha. Son thakthaksi neli kepho, son thakthaksi jok ta nangphodun nangne pu abangsi neli pulo. Lason thakthak ansose keme aphansi klem nangpo lapen dak BB chot kali, gute ajat ason dak padolam nangpo. Dak ta isi a-center lo Manja ta, isi headquarter lo pon. Nahok pen mesen la CM, EM atum, medical EM atum sitame dak nangpivek nangpo. Aman ke long-et pen room cheponlo he. Aman ke kakhir avedetlo, aso abang amat kakhir pilong ma, per ma pilongle, pelo ti. Hala inut abang nangkipu he. Chininedetlo ma. Pilongle kakhir ke thala, ma-an vangji le, ma inghong re, inghong re, tumi ani sita nangpidam longledetlo lata. Pini tat non kiru vangsi, nangkenangpidam. Aman ke pilot thipilo. Acha, komatlo kakhir pilongle pu nangpu abang ke? Nurse atumlo. Nurse atumsi pulo. Nangke kopilo hasor kipu ke? Kakhir piri tha, ma-an pine pok sone bimar longlo ta ho. Amatsi piri pajalo he. Piri pajalo. Ante latum pilo puthu ke ante. Kakhir pilongle pu achulang ta avi pulo tangte kopilo puthu pu ke? Amat todap manalo si nangkelangthu inut also. Na, chulang alongsi nangkesor, nangkesorsi. Avelo, kakhir nangpidam mo. Non heda pipelang ma, nangpukok yalo ti. Aphi si he? Acha. Anke laso Lactogen pithulo anke thilo lo. Laso Lactogen pithulo aman ke kenelo suta. Jonmodet pen ko-an ghonta aphi si lapuson kakhir nangpa pitoilo? Pini si kenam namtoilo ti. Acha. Lapen bangso apor ahut Manja Block Primary Health Center achokomar atum aphan chongthur-olo. Bonta ajo duty kehon abang mate Monsing Bey abang hor kangri pensi duty kevang rong ajok thekdun longledetlo pusi chethanpon. Monsing Bey. Monsing? Bey. Bey. Nangli rong ke? Howraghat Moikro rong. Acha, nangli nang do kita kan? Na quarter. Quarter si do di. Acha. Nangthurpiklo pu nangli arjulongle ma? Arju-ik longle ahok alam. Nangli hor jun si vang tende? Kali aluhi do kamang ni tasa to jun chara di. Jun di. Kote nangliphan nangthur arju. Lakha 25 Nilip constituency kaparlo Borlangso Langming Terang arong arat langroi along kemesen adelong kavedet ajok chek aphan pen loksi keparnang. Ningkreng barla apor ahut ta lapuson loksi keparnanglo. Laso alangroi along delong kavedet ajok aphrang penta phan pen loksi keparnanglo. Sarpi sarbura kebi kethe lapen nimarli atum oso charbak krai ta lason loksi keparnanglo. Lasonsi labangso kesung pen kapajok ponji aphan prapjin pen laso alangroi along kethirthippi adelong kimrang ponji aphan Langming Terang arong arat atum KAAC aphan kachiningri pon. Dolamara pen Semsing Engleng, Karbi Longri Abirta along birta nangpale. Te ningkan ningkan ta lasonsi ekdom phan pen lok cheparnanglo ke? Aningkan aningkan ta phan pen lok so kacheparlo, neli ke ladak a-area along ASHA lo, lasi keso pine ne pusitame ahut pen ahut kephan avedet sitame la phan kechepar aphan pensi keso haihai ta chepon-iklo, lapen ladak arong, lapu Langparai ke rong ni do ho. Lasi lapu nat akesung heihei an sitame ba laso arong ke Borlangso polling center along ke rong throksi do. Rong throksi amonit atum sitame keso pulote la phan pensi cheponpon. Oh, ante la gari motor kedo atum kosonson lo ho? Gari motor kedo atum ta laso atelong mate aphan pensi kecheparparlo. Kalang mati. Ante acha, ante non nanglitum ningkan ko-an lo lapu Borlangso, pu lapu Langparai kedo, ite hapu abang pirthe mesen sitame kopi ajoine si nanglitum pu Langparai do nangkok ma nangli than thekji ma? Nelitum kachinidun mate phisar phusar atum nangkethan ke Langparai ke apirthe ke mesen, bonsitame hako ahut phisar phusar ahut pirthe langno-o mane kedo siksak-o pusi than, lasi lapu Langparai kechekap sungkrung sitame lapusi vang-ikrong. Aphan parjulonglo ma? Aphrang phrang ta hang kehang bomlo sitame akethek keding pu kevang kethekdunlong ke chuning MLA kevang ahenlang neli kethekdunlong lapen apar tame aphrang phrang nelitum inglong kedo arat atum ke luvok lapen abudhi ta komhek sitame NGO pu Indo Global Social Service Society pu ahin pen itum organize pisi rong a-social work hei klem pisi ladak amatsi nelitum dolong klem pilo lapen puthot aningkan ke alanglitum ta abudhi mate asai chematha thusi klem pon bom pen dolong cheselam pon bomlo sitame pining aningkan abangke rong asor sitame akam mate asai do-ik-o pen apotsi laso aphansi chepar-ik bomlo. Oh, accha, ante non nelitum ke arnivang ta lapusonsi akechiningriji aphan ke ning matha bomlo. Oh, ta. Ante ladak lo. Tang arong pen Basa Teron arong ke PMAY-G ahem kelongdun ke hum ni ansi neli thekpon longchot lang. Kalang. Pine ason kelongdun isi hini pu dolo tahai sitame neli la-an thekdun longle la. Oi, to choro, choro ni de ho. Duarbagori constituency kaparlo Kohora Bakring Ingti arong aphan joike pensi kachelang longji aphan KAAC pen bor-iponsi sub center ahem kimrang piponlo. Bakring Ingti arong arat atum sitame se kachelang joike pu pusi aning cheparongpon rintilo. Lasi Bakring Ingti arong arat amekar Darsing Bey alangli sub center ahem kekim kerangponji aphan chiri isi sose longle pek piponlo. Kedamtang 2013 aningkan kimrangponsi 2015 aningkan patangponlo. Bonta labangso sub center along nonputa se kelang atum mate doctor atum kavedet ajok labangso ahem kekim kerangpon thang amo vang-i-edetlo. Lasi laso sub center along kemesen a-doctor lapen nurse atum aphan kebiponji aphan rong asor lapen rong arat atum pen KAAC Health and Family Welfare Department lapen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang atum aphan kachiningripon. Kohora pen Mirsing Tokbi, Karbi Longri Abirta along birta nangpali. Dak arong Bakring Ingti arong gaonbura lo. Nangli men chethan-ikji ma? Neli men ke Gulap Sing Ingti, Gulap Sing Bakring Ingti. Tangte labangso akai rong asar labangso a-sub center ke ningkan an lo dak nangkimtang ke? Laso sub center ke prai 10-15 bosor ni dolo. 10-15 bosor ni dolo. La ningkan 15 ni an ke amui ke dolo he. Tangte 10 bosor, 15 bosor angbong pen doctor batai an lo ke ba? Dak abang ke doctor abang theklong la. Non mongko abang he. Posting tipi lang di? Posting tipi lang non. Nurse ta avelang? Nurse ta ave, pak ta avelang long. Ante keso kachelang te nanglitum konat lo, ladak arong arat ke ante? Keso chelang non ke upai Dolamara si damlo. Dolamara si damlo. Ahut pen do dak plan na hela, plan itum do ahut pen se chelang bom pholom lo. Chelang. Non abang ke la se chelang abang ke Dolamara si dam bom pholom. Tangte labangso sub center doctor ta ave, nurse ta ave, mane ningkan 10, 15 an lo. Pen nang avedet ante nanglitum komat aphan lo ante labangso sub center nangpareng thu non lapen doctor lapen nurse nangtoi thu tha pu kachiningri ke? Non ke bala din itum kipuji abang ke la sorkar ahin me itum nangpalang nangtoi nangpo. Ba alangli hala sar Roton Hirki bole kahi, Richard sir seta alanglitum munthi ra dak opening nangpo, nanglang nangpo. Lapen Karbi Anglong a-CEM doctor. Oh, CEM do ta nanglang nangpo bosi abang ke. Pupe te nanglitum labangso sub center doctor, nurse nangtoite lapen labangso sub center nangparengre lo pute nanglitum la alanglitum aphan kopilo ante kipuji, kenangsot mane jasemet kipuji ke? Kipuji abang ke lahelo komatsi ladak alanglitum chepaduk labangsi itum hi nangkokpo pusi abang alang ke. Mane non duhu MAC keliki ahut nangte nanglitum kopilo mathadun jongsi nangbonai ne la, ladak nangchelangle le pu tangte? Labang nelitum la mama nang alang abang aling si nelitum labang ke langpon nangkokpo pusi abang ke. Amen abang neli mention seta labang ta jitu nangchepaduk abang langpon nangkokpo. Choro lo, nanglitum klardak pen rat aphan Karbi Anglong akangpi aphan pachini thek apot. Pini abirta la-ansi kangton chalo, kadokave aphanta kardom.